Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻoia i te hōʻē mahana nō tātou, ʻia nehenehe tātou e fārerei, ʻia parau faʻahou tāna parau i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe pāʻatoʻa te feiā e faʻaroʻo mai, mātaʻitaʻi mai nei, ʻia haʻafaufaʻahia i te parau a te Atua. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te aroha o tō tātou Fatu. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i tō tātou Fatu. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai e te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e tae noa atu te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na, Luce. E tae noa atu tō tātou Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, ā. E nā reira atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, teie mau tāvini, tae noa atu i Tauhiti, Tioti, Toruma, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻaoti atu i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Fatu, ʻia maitaʻi ʻoe i teie poʻipoʻi nei, i roto i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hora nei, i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, e ʻia nehenehe te mau tāvini, te mau feiā e faʻaroʻo mai, ʻia nehenehe mātou ʻia araara maitaʻi nā roto i te rāveʻa o tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe e haʻamāramarama, e tauturu ia mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia arataʻihia e tō ʻoe Vārua i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, hōroʻa mai te māramarama i te ʻite i rotopū ia mātou, ʻia nehenehe teie parau tā ʻoe, te parau tohu o tei tuatāpapahia i te puta ʻApotarupo, ʻia nehenehe mātou ʻia araara maitaʻi i te reira. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai, ʻia nehenehe atoʻa mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē hinaʻaro te niniu mai, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niniu 49 45 59 60. E nō reira te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, e te parau nō teie tuhaʻa mātāmua, tē faʻahiti nei te puta o te ʻApotarupo tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa 2019, e i te hepetoma pae o tā tātou tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e te ʻīrava o te hepetoma nei, nō ʻīrava 2 i te ʻApotarupo i te pene 5, te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava nei, feiā hoʻi rā ʻa tahi ra rātou e faʻaroʻo mai ai teie faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra te nau ʻīrava ē, e ʻoe ʻia rave i te puta e ʻia vāhi te mau tāpaʻo tāʻati ra, i taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou ei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho na toto nā roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, o te mau fenua atoʻa, e ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, ei tahuʻa nā tō mātou Atua, e riro ia mātou te hau i teie nei ao. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te vāhiraʻa o te tāpaʻo tāʻati mātāmua inanahi nei, i tuatāpapa mai na tātou te piti e te toru o te tāpaʻo tāʻati. Nō reira te taeaʻe Fredo, I roto i, nō ʻīrava e maha o tei faʻahitihia ra te ʻāpōsetolo i te pene 6, ʻīrava 3, e ʻīrava 4, nō niʻa iho i te puaʻahorofenua, e ʻuteʻute, e taiʻo tātou teie nō ʻīrava e piti, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, e ʻia vāhihia e ana te piti o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te piti o nā mea ora i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. ʻĪrava 4, e vareva atu ra te hōʻē puaʻahorofenua ʻuteʻute, e mana tei hōroʻahia mai nō tei pārahi i niʻa iho ra, e ʻia faʻaʻore ʻoia i te hau i te ao nei, e ʻia taparahi te taʻata ia rātou iho, e ʻoʻe rahi tei hōroʻahia mai iāna. E nā ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻīrava 5 e te 6, e ʻia vāhihia e ana te toru o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te toru o nā mea ora i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻa haere mai, ʻa hiʻo, e ʻua hiʻo atu ra vau e inaha, e puaʻahorofenua ʻereʻere, e faito tei te rima o te pārahi i niʻa iho ra. ʻĪrava 6, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo i rotopū i nā mea ora e maha ra, i te nā-ʻō-raʻa ē, hōʻē ʻōʻini tītona, hōʻē moni veo, e toru ʻōʻini terite, hōʻē moni veo, e ʻeiaha rā ʻoe e haʻuti noa atu i te ʻōrive i te uaina. Fredo, nehenehe ānei ʻoe e review riʻi mai i teie nau puaʻahorofenua e piti, te ʻuteʻute, te ʻereʻere, e ʻia hiʻo-anaʻe-hia, mai te mea ra, mai te puaʻahorofenua teatea, mai tā tātou i hiʻo mai te monirē ra, e tae mai i inanahi nei, mai te mea tē haere atu ra tātou i hāte, Fredo, e aha te tahi manaʻo tō? Nā mua roa ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa ra i te taeaʻe ʻorometua Philip Tione ʻo tē rave mai i te monirē i inanahi nei. I teie mahana ʻaita ʻoia e vata, parau mau. Nō niʻa hoʻi i te tahi o te mau tumu ʻohipa. I te taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e tē parauhia ra te parau o te vāhiraʻa i te piti o te tāpaʻo tāʻati. I te taʻa ra ia tātou, mai te peu ē ʻua parauhia mai nei ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te ʻōmuaraʻa mai i te tāpaʻo tāʻati mātāmua o tē faʻaauhia i te oraraʻa, i tupu i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, tē parauhia ra te hōʻē puaʻatoro, ʻua mea puaʻahorofenua, e tē parauhia ra te taʻata e pārahi ra i niʻa iho, mai te huru e puaʻahorofenua e teatea, e tā tātou i ʻite mai ʻo te oraraʻa i orahia mai, te oraraʻa te ʻĒtārētia, tōna itoito, ʻĒtārētia o ʻEfetia, i roto i tōna itoito, e te parau o te ʻevaneria i hōpoihia mai te taime o te Penetetote, tē ʻite ra tātou, ʻua ʻati, nehenehe parau, i te ʻōʻoʻa o ʻEuropa i te reira parau nō te ʻevaneria o tei hōpoihia, e te itoito o te oraraʻa o te mau pipi, tē ʻite ra tātou, faʻahōhoʻahia te reira parau i roto hoʻi i te itoito o te mau taeaʻe, o te mau ʻāpōsetolo, i te hōpoiraʻa i te parau a te Atua i roto i terā anotau te ʻEfetia, te ʻĒtārētia o ʻEfetia. E te piti o te tāpaʻo tāʻati, ʻo tei tuatāpapahia mai ra hoʻi inanahi nei, e tē ʻite ra tātou, e tē parauhia ra ē, tē ʻitehia ra, i te parau nō te hōʻē puaʻatoro ʻuteʻute. ʻUa ʻite tātou, ʻia hoʻi tātou mai te peu i roto i te parau o te puaʻatoro ʻuteʻute, ʻo te hōhoʻa ia, e puaʻahorofenua. Puaʻahorofenua ʻuteʻute, e tē ʻite ra ia tātou, e te parau te reira nō te anotau o tei tupu i roto i te parau o te Temurina, te ʻĒtārētia o Temurina. E tē ʻite ra tātou, mai te huru i roto i te faʻaʻiteraʻa, e tē parauhia ra te reo o te faʻaʻite mai ia Ioane, te piti ʻoia o te nehenehe parau ē o te mana, te auraʻa, te piti paʻi o te hōhoʻa, o tei parauhia mai te tāfa ra, ā? O tei parauhia mai, te parau a te piti paʻi, e te faʻaʻiteraʻa mai iāna, ʻoia hoʻi ʻua ʻite tātou, tuatāpapa mai na tātou i te parau nō te tāfa, e ʻoia hoʻi te hōhoʻa ia o te reira te ʻanimara i roto i tōna faʻaʻoromaʻi, ʻo te hōhoʻa atoʻa te reira, o te ʻĒtārētia o Temurina i roto i te hāmani-roa-raʻa, i roto i te anotau o te mau ʻemepera, e tē ʻite ra tātou, i roto i te anotau mai te matahiti e 100 tae noa atu i te 313, e tē ʻite ra tātou i te parau nō teie ʻĒtārētia. E hau atu ā i te parau ra ē, e taparahi i te taʻata ia rātou iho, e te ʻoʻe rahi i hōroʻahia mai iāna ra. E tē ʻite ra tātou, e te ʻoʻe e parauhia nei i ʻō nei, e ʻere ia i te parau nā te Atua. ʻO maoti rā, ʻo te hāmani ʻino raʻa, ʻo tei tupu i te reira tau i raro aʻe i te mau faʻatereraʻa a te mau ʻemepera, te hāmani ʻino raʻa i te mau Teretetiano, e tē ʻite ra tātou te hōhoʻa o te ʻuteʻute, o te toto i maniʻi, nō te reira mau taʻata Teretetiano i roto i te roaraʻa o te reira tau o te Mōrina. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te parau o te toru o te tāpaʻo tāʻati, e tē parau-atoʻa-hia ra te puaʻahorofenua ʻereʻere. E tē taui ra tātou i te parau o te tau, e tē tomo ra tātou i roto i te tau o Peretamo, ʻo tā tātou i ʻite i te parau te ʻānoʻiraʻa, te auraʻa, te ʻĒtārētia ʻo tā tātou i tuatāpapa mai ra o Peretamo, ʻo te parau ia faʻateiteihia. Te auraʻa, ʻua tuʻuhia, ʻua faʻateiteihia te parau, i roto i terā ra tau, nā roto i te tomoraʻa mai o teie taʻata ʻemepera, maori rā tō tā tino nui, ʻo te faʻarirohia e ʻepikopo, ʻepikopo i roto i te oraraʻa i te pae ʻau faʻaroʻo, e te ʻohipa ra i tupu, maori rā nā roto i te ʻānoʻiraʻa, e tē ʻite ra tātou, ʻua tae atoʻa ia te reira anotau o Peretamo i roto i terā anotau pōiri. Terā ia parau o te huru o te ʻereʻere, maori rā i rā anotau terā, te auraʻa, i roto i te ʻānoʻi haereraʻa i te parau mau, e tuʻuhia mai nei te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa hape, mai rāpae mai e tomo mai ra i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa hiʻo mai rā tātou, i roto i teie parau, te parau ra ē, i roto i te ʻīrava 6, faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo i roto pū i nā mea ora ra, i te nā ʻō ra, hōʻē ʻōʻini tītona, hōʻē moni veo. E toru ʻōʻini tereti, hōʻē moni veo. Tē nā ʻō ra, inaha, ʻeiaha ʻoe e haʻuti noa aʻe i te ʻōrive e te uaine. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te parau o te Faufaʻa Tahito, e tē ʻite ra tātou i te parau o te ʻoʻe, e ʻoʻe ra i te pae ʻau tino. E ʻitehia ra i roto i te reira mau anotau, maori rā te ʻereraʻa atoʻa, te mau taʻata, ʻia hiʻo tātou, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te anotau o Eria, e tē ʻitehia ra te tahi mau anotau, e ʻoʻe i te tupu i ʻĪteraʻera, te ʻoʻe i te pae ʻau, te oraraʻa pae ʻau tino, nō te mea ʻua riro te tītona e te neʻe māʻa, nehenehe parau, parau paʻi te reo pōpaʻa, mea nourriture de base, mai ia mātou, atoʻa te nuʻu hiva i roto i tō mātou oraraʻa, ʻua riro atoʻa te pōpoi, ʻo te tahi māʻa tumu te reira nā mātou, mai te reira atoʻa, nā te nūnaʻa, nō te nuʻu hiva, mai te reira atoʻa i terā ra tau i roto i te pae ʻau hitiʻa o terā i teie mau fenua, ʻua riro atoʻa teie parau o te tītona, e te terite, tei roto paʻi i teie manaʻo, e te tahi o te māʻa tumu te reira nā rātou. E te ʻere ra, nō te mea, ʻua ʻite tātou i te parau, te faʻaau ʻia hiʻo tātou i roto i te manaʻo o te ʻevaneria a Mataio e parau ra ē, i roto i te mau taʻata rave ʻohipa, i roto i te Mataio pene 20, e tē hōroʻahia mai ra terā mau hiʻoraʻa, e te moni veo e hōroʻahia ra nō te mahana hōʻē, ʻia noaʻa mai te taʻata. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te reira mau hiʻoraʻa, te parau, tē parauhia ra te hiʻoraʻa o teie mau faʻanahoraʻa, e tē taʻa ra ia tātou i te fifi, ʻia hoʻi mai rā tātou i roto i te parau o te toru o te tāpaʻo tāʻati, e ʻere faʻahou ia terā māʻa pae ʻau tino, e māʻa ra i te pou pae ʻau vārua, ʻo tā ʻoe atoʻa ra i taiʻo ra inanahi i roto i te hiʻoraʻa a te ʻĀmota, e terā ʻoʻe, e ʻere faʻahou ai te ʻoʻe o te māʻa, e ʻoʻe rā i te pae ʻau o te vārua. E tē ʻite ra tātou, e te parau nā te Atua. I roto i te reira anotau o Peretamo, e tē ʻite ra tātou, nō terā ʻānoʻiraʻa i roto i te parau tiʻa e te parau haʻavare te mau mea e tuʻuhia mai ra, tē ʻite ra tātou te tāpoʻipoʻiraʻahia i te parau a te Atua. Parau mau, e te parau ra i muri iho, e te parau nō te uaina, hōhoʻa te uaina, ʻia hiʻo tātou, te uaina, e parau tātou i te parau o te toto o te Mesia. Te rāveʻa te reira, nō reira teie parau e parau ē, ʻeiaha ʻoe e haʻuti noa aʻe i te ʻōrive, e te uaina. Te ʻōrive, e rave mai au te hōhoʻa o te ʻōrive, mai tā ʻoe e parau ra ē, e maoti rā, i roto i te reira hāmani ʻino ra, tē vai noa ra te parau, te Vārua Maitaʻi, te hōhoʻa ia o te ʻōrive, tā te parau a te Atua e parau ra, ʻeiaha e haʻuti i te ʻōrive, te hōroʻa, hōhoʻa te reira nō te Vārua Maitaʻi. E te parau ra nō te uaina, ʻo te feiā atoʻa te reira, i ʻite i te maitaʻi, nō rātou i roto i te Atua, nō te Atua, e nā roto rā ia i te maitaʻi. E terā ia te hiʻoraʻa, ʻo te feiā atoʻa i fāriʻi i te Atua, i roto i te faʻaroʻo, i te Atua nā roto rā ia Ietu Mesia. E tē taʻa ra ia tātou te parau nō te uaina, te hōhoʻa te reira, nō terā ʻārenio, parau ē i pūpūhia, i tahe tōna toto, nō teie mau taʻata, E te mau taʻata, nehenehe e parau ē, e ora ra i roto i te tiʻaturi atoʻa ra i te Atua, terā rā, e tē vai ra te fāriʻiraʻa i te Atua, e nō rātou e faʻaora, nā roto ia Ietu Metia, e noa atu ā terā ata pōiri, terā, nehenehe e parau ē, terā ʻohipa e tupu ra i roto i te reira anotau nō te mea e ao pōiri, e ao, i roto i te mea, tē hōroʻahia mai ra terā hiʻoraʻa, te puaʻahorofenua ʻereʻere, maori rā, tē ʻite ra tātou i te meʻumeʻu o tā te ʻenemi, tā te tiaporo e tūʻino ra i te parau o te faʻaroʻo o te mau taʻata i terā ra tau ʻia ʻore rātou ʻia hoʻi mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tē ʻite ra tātou i te hōhoʻa o teie parau mau, e ʻere te mea ʻōhie nō te tātararaʻa i teie mau parau, mea, ʻia hiʻo anaʻe ra tātou i teie mau hiʻoraʻa, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia parau tātou i te parau nō teie puaʻahorofenua ʻereʻere, pāpū maitaʻi ia tātou i roto i te anotau o Peretamo, mai te hoa matahiti e 538 e tae noa atu i te matahiti e 150 tiʻahapa matahiti. E ʻia hiʻo anaʻe ra tātou, ʻārauʻe tātou e hiʻo roa atu ai i te parau paʻi nō teie, ʻia ō anaʻe tātou i roto i te hiʻoraʻa o te maha o te tāpaʻo tāʻati. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie parau nō tātou i roto hoʻi i te puaʻahorofenua teatea, i te puaʻahorofenua tā tātou i hiʻo mai te ʻuteʻute, e te toru o te puaʻahorofenua, maori rā te puaʻahorofenua ʻereʻere, ʻo tē faʻaauhia i te oraraʻa o nā ʻĒtārētia e toru, ʻEfetia. Oraraʻa pōiri, ā? Oraraʻa pōiri i roto i te parau nō ʻEfetia, ʻo tā tātou i ʻite i te oraraʻa itoito i roto i te ʻāfaʻiraʻa i te ʻevaneria, terā ia puaʻahorofenua ʻuoʻuo, teatea, e tae noa atu i puaʻahorofenua ʻereʻere, ʻo tā tātou i ʻite i te hāmani ʻino raʻa i te mau taʻata teretitiano, e te toru tē ʻite ra tātou, te ō atoʻa raʻa mai ra te ʻānoʻiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa, te tiʻaturiraʻa o te taʻata. E tē ʻite ra tātou i te faʻahiahia atoʻa teie mau parau, tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou i teie anotau tā tātou e ora nei. I te manaʻo, taeaʻe Alfredo, nō niʻa iho i teie review tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e nā te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma e faʻaʻite ia tātou ē, te oraraʻa o teie ao, tei roto ia i te rima o te Atua, mau hoa here mā. ʻAita tā tātou, nō reira, e ui ia tātou ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, e te reira anaʻe terā veʻa e nehenehe tātou e ora ai te oraraʻa maitaʻi o tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, e mai tā Alfredo i faʻahiti ʻārauaʻe ra te parau nō te ʻōrive, ʻaita te Atua i faʻaruʻe i tōna pupu taʻata, tē vai noa ra te vārua maitaʻi nō te tautururaʻa ia tātou ʻia nehenehe tātou ʻia mau pāpū i niʻa iho i tāna parau. Nō reira, Papi Willie, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, nō niʻa iho i te hōhoʻa o te maha o te tāpaʻo tāʻati, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 7, e te ʻīrava 8, nō te pene 6, nō teie puta ʻApotarupo, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, e ʻia vāhihia e ana te maha o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te maha nō nā mea ora ra, i te nāʻōraʻa ē, ʻa haere mai, ʻa hiʻo, ʻīrava 8, hiʻo atu ra vau, e inaha, e puaʻahorofenua māheahea, e tōna iʻoa tō tei pārahi i niʻa ihora, ʻo Pohe ia, e ʻo Hate tei piʻi i muri aʻe iāna. Papi Willie, mea huru ʻē atoʻa ʻia taiʻo, e ʻia faʻaroʻo anaʻe teie taʻata faʻahoro o teie puaʻahorofenua, e faʻahou atu ai, e te ʻū o teie puaʻahorofenua, ʻoia hoʻi, teie taʻata o tē faʻahoro nei, e ʻū matie māheahea. Nehenehe ānei ʻoe, e Papi Willie, e hōroʻa mai te tahi manaʻo nō niʻa iho i teie ʻīrava nei? E, parau mātāmua, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Mai tā tātou i ʻite mai, i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei e tae roa mai i teie poʻipoʻi nei, tei niʻa noa ia tātou i te puta ʻApotarupo, teie puta ʻApotarupo, e ʻere ʻoia i te hōʻē puta ʻōhie ia tātara. Mau tāvini rā i teie poʻipoʻi mai tei rātere mai i te hepetoma tāʻatoʻa, tō tātou ʻorometua Philip Tioni, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Philip, e tae mai ia māua taeaʻe Alfredo, e tātou taeaʻe Claude. Tē ʻimi nei mātou i te rāveʻa ʻia nehenehe te tātararaʻa ʻia tano iho ā, ʻia au i te mea tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Teie nei, tei niʻa tātou i te tāpaʻo tāʻati nūmera 4. Nā ʻō ra ʻō nei ē, e vāhihia aʻera e Ana te tāpaʻo, te maha o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te maha o nā mea ora i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. E hiʻo atu ra vau, e inaha, e puaʻahorofenua māhaehaea, e tōna iʻoa tō tei pārahi i niʻa iho ra, ʻo Pohe ia, e ʻo Hāte tei peʻe mai i muri iāna ra. E aha te auraʻa o teie mau parau? E hiʻo nei tātou i roto i te parau nō te ʻū o te mau puaʻahorofenua, i roto i te tāpaʻo tāʻati mātāmua, puaʻahorofenua teatea. Te piti o te tāpaʻo tāʻati, puaʻahorofenua ʻuteʻute. Te toru o te tāpaʻo tāʻati, puaʻahorofenua ʻereʻere. E teie i te maha o te tāpaʻo tāʻati, e puaʻahorofenua māhaehaea ia. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra teie tāpaʻo, teie puaʻahorofenua māhaehaea, tē nā ʻō ra i roto i te reo farāni e verdâtre. ʻIa tātara anaʻe tātou i teie parau e verdâtre, mai te mea ra ē, te hōhoʻa te reira o te hōʻē taʻata ʻo tei pohe, e terā te ʻū e nehenehe e ʻitehia i niʻa iho i te taʻata pohe. I roto rā i teie ʻīrava 7 nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e te taʻata, i niʻa iho i taua puaʻahorofenua ra, terā atoʻa ia tōna iʻoa ʻo Pohe, ʻaore rā ʻo Hāte. Teie nei, e aha ia te ʻohipa ʻo tei tupu i roto i te ʻĒtārētia? ʻAore rā i roto i te oraraʻa faʻaroʻo o te mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia a te Atua i terā tau. E mai te peu e tē faʻahiti ra tō tātou taeaʻe Fredo i te parau nō te mau ʻēmepera i te haereraʻa mai. Parau mau, ʻaita terā manaʻo i hape, ʻua tano maitaʻi terā parau. I reira tātou e ʻite ai e mea nāfea te tiaporo i te faʻaoraraʻa mai i tāna hōhoʻa faʻaroʻo i roto i teie tau nei tā tātou e ʻite nei. ʻO tei haʻamata mai, mai te tau te faʻaroʻo, ʻaore rā te ʻĒtārētia nō te muri ra. E haere mai tātou i niʻa iho i te ʻĒtārētia nō Peretamo. E haere mai tātou i niʻa iho i te parau nō Tuatira. I roto rā i teie nau ʻĒtārētia e toru nei, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua pūai roa atu te tereraʻa o te mau faʻaroʻo tā Roma i faʻaō mai i roto i te ʻĒtārētia Teretetiano i terā tau. I tupu ai te parau nō te ʻānoʻiraʻa. ʻĀnoʻiraʻa i te aha? ʻĀnoʻiraʻa i tā te Atua, e tā te taʻata. E nā roto i terā ʻānoʻiraʻa, ʻua pūai aʻe te mea tā te taʻata i tāpeʻahia mai e te taʻata, ʻua iti roa tā te Atua i te pae hopeʻa, ʻua faʻaruʻe roa te taʻata i tā te Atua, e ʻua peʻe i tā te taʻata. Teie ia tā tātou e ʻite nei, i roto i te, nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, ʻo tei tāpeʻa e tae noa atu i te hopeʻaraʻa, ʻoia te ora. Ora i te aha? I ora i te parau nā te Atua. E te tītauraʻa ia i tītauhia mai nei ia tātou i te poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau a te Atua. ʻEiaha rā i niʻa iho i te manaʻo hāmani noa hia. E ʻia hiʻo mai nei tātou i roto i teie ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e hiʻo atu ra vau e inaha e puaʻahorofenua teatea, e tōna iʻoa, ʻo tei pārahi i niʻa iho ra, ʻo Pohe ia, e ʻo Hāte, tei peʻe mai i muri iāna i muri iho. Teie nei, i roto paʻi ia i teie mau miniti riʻi tātou e ʻite roa atu ai i te hōhonuraʻa, te tahi tuhaʻa i muri iho i te tahi tuhaʻa. Māuruuru, Papi Willie, taeaʻe Fredo. E mana tei hōroʻahia mai ia rāua ʻia taparahi te taʻata mā te ʻoʻe, e te pohe, e te puaʻa tahae, i niʻa i te hōʻē tuhaʻa, i niʻa i te maha o te ao nei. E te auraʻa o teie nau ʻīrava e piti, te ʻīrava 7 i te ʻīrava 8, e faʻahou atu ai e te taeaʻe Fredo i roto i te matahiti 538, tae atu te matahiti 1560, te oraraʻa ia o tei orahia mai te ʻĒtārētia nō Tuatira. E ʻo vai te tiʻaʻau nei i te oraraʻa i terā tau, te perofeta vahine ʻo Ietepera, e te ʻohipa ʻino o tāna i rave. E i muri mai i te faʻaʻiteraʻa o teie parau tohu nei, tē faʻaʻite nei teie ʻīrava 8 ē, hiʻo atu ra vau e inaha puaʻahorofenua māhaehaea, e tōna iʻoa, tei pārahi i niʻa iho ra ʻo Pohe. Teie nei, e aha mau te auraʻa teie parau ʻoia ʻo pohe. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou i roto i teie hiʻoraʻa i ʻō nei, mai te huru ʻia hiʻohia anaʻe te tau o te ʻĒtārētia o Tuatira, i roto i tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra nō tātou, e tei roto hoʻi te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te tahi faito raro roa. E tē ʻite ra ia tātou i roto i te reira tau, e nā vai e faʻatere ra te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e ʻere faʻahou ā nā te mana tā tātou i tuatāpapa nā mua aʻe nei i roto i te parau nō te muri ra, nā te mau ʻēmepera, e ʻua riro rā te reira mana i roto i te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, e tē taʻa ra ia tātou nā te pāpa, i roto i te mau faʻanahoraʻa, nā roto i te faʻanahoraʻa a te mau pāpa, nehenehe parau e faʻaroʻo ʻĒtārētia nō Roma, e tē ʻite ra tātou i te reira mana, faʻatere ra i te reira anotau. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie parau nō niʻa hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e maha, e tē ʻite ra tātou, mai te huru e tē parauhia mai ra, i te parau nō te pūʻohu-fenua ʻāehuehu, māheahea. Māheahea. E parauhia nei māheahea, mai te huru ʻo te taʻata ʻua pohe, e tei roto ʻoia i terā faito, faito ʻaita e ʻitehia e hōhoʻa taʻata, mai te huru e ivi, te auraʻa, ʻua pohe tōna hiʻoraʻa, tōna oraraʻa, pae ʻau vārua. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua tuatāpapa mai na tātou i terā hiʻoraʻa, e parauhia e te ʻānoʻiraʻa i roto hoʻi i te parau e te anotau o Peretamo, te tomoraʻa mai o teie parau, teie taʻata, mai roto mai hoʻi i te parau o te faʻatereraʻa Roma, ʻēmepera, te riroraʻa mai e ʻepikopo, ʻepikopo rā, nāna iho i parau e faʻaʻepikopo iāna, e tē ʻite ra tātou i roto i terā tomoraʻa mai i teie taʻata i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e tē ʻite ra tātou i te ʻānoʻi haereraʻa, e tae mai i roto i te parau o te ʻĒtārētia o Tuatira, i roto i te parau nā tāpaʻo tāʻati e maha, e tē ʻite ra tātou i te fifi, e tē hōroʻahia mai ra te parau nō te pohe. ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo nō te mea, pēnei hoʻi i roto i te ʻīrava 18, e tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻo vau te ora nei, tē pohe noa ai au inaha, e tiʻa vau, e ora e a muri noa atu, ʻāmene. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, tei iāʻu te tāviri o te pohe, ʻo Hāte. ʻO Hāte. E parau teie nō Ietu, mai te peu e ʻĒtārētia teie, tei roto i terā faito pohe, e rāveʻa rā tā te Metia, mai te peu ē, e hoʻi mai rātou i te Metia. Noa atu ā paʻi i roto i te roaraʻa o te reira tau, nō te mea, i roto i te tuatāpaparaʻa, mai te peu ʻua haʻamata mai, mai te matahiti 538, te oraraʻa, te parau, te taiʻoraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē hiʻo ra tātou, ʻua tae tātou i te pae o te tenetere, ʻia tuatāpapahia anaʻe te ʻāʻamu o te roaraʻa o te mau ʻohipa i tupu, te hāmani ʻino raʻa, mai te peu e tuʻu atoʻa mai tātou i te parau o te ʻĒtārētia o Tarati i roto, e haere roa i roto i te matahiti 1798, terā roaraʻa, i roto i te vai-noa-raʻa, te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te tahi faito pōiri, te auraʻa pohe. Te auraʻa, nō roto i terā mau hāmani ʻino raʻa, e hau atu terā mau ʻohipa e tupu ra, e terā hoʻi ia te huru, te oraraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te huru e hiʻohia anaʻe, ʻua pohe tō rātou oraraʻa pae ʻau faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou i te ʻohipa o te tupu, nō te mea ʻo tē faʻaʻite mai ra te reira, nō rātou, mai te peu e tāmau ā rātou i roto i te reira, mai te peu e te faʻaruʻeraʻa i te parau o te ʻevaneria, e pohe rātou. Mai iā Ietu e parau ra, tei iāʻu ra te pohe. E te parau, te tāviri. E te tāviri o te pohe, e te parau nō Hāte. E mai te peu e tē faʻaara mai ra teie parau, e au atoʻa ra teie ʻĒtārētia, nō te mea e ʻite mai ra tātou i muri mai, e aha te tahi o te mau parau tā te Atua hinaʻaro e faʻaara i roto i te parau o te ʻĒtārētia, i roto i te hiʻoraʻa nō tātou, i te maha o te tāpaʻo tāʻati. E tē parauhia ra nā mea ora, mai te huru ē, e hōhoʻa teie, ʻia hiʻo tātou nā mea ora, e parauhia ra mātāmua o te riona, muri mai te tafa, muri mai hōhoʻa o te taʻata, e te maha, e tē parauhia ra ē, te hōhoʻa o te ʻaeto. E tē ʻite ra tātou, e noa atu ā paʻi, i roto i te reira huru hiʻoraʻa, te parau o te ʻaeto, i parauhia nei paʻi te ʻaeto, ʻo te ʻohiparaʻa, ʻo te faʻaʻiteraʻa i te parau o te faʻaroʻo, i roto paʻi i te roaraʻa o te tau, nō te mau taʻata, mau taʻata hoʻi, i roto i te itoitoraʻa, i roto i te pae ʻau o tō rātou faʻaroʻo mai te peu ē, e haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau, te ʻevaneria, maori rā i te parau nā te Atua ʻo Ietu iho. Te tahi manaʻo. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Fredo. Papi Willie, au te manaʻo tō tātou taeaʻe Fredo. I niʻa hoʻi rā te nau ʻīrava 17 i te ʻīrava 18 te pene 1 te puta ʻApotarupo. E taiʻo faʻahou tātou te nau ʻīrava nei. E tē nā ʻō ra, e taʻu hiʻoraʻa atu iāna ra, hiʻo ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae, mai te taʻata pohe roa ra, e ʻua tuʻu maira i tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō maira iāʻu, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau te mātāmahiʻi e te faʻahopeʻa. E te ʻīrava 18, ʻo vau teie e ora nei, pohe noa aʻe au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu, ʻāmene. E tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō Hāte. E parau ʻoaʻoa teie, Papi Willie, i roto i te faʻahitiraʻa. Teie nei, Papi Willie, i roto i te manaʻo o Ioane ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻApotarupo i te pene 20 i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra ʻo Ioane i te ʻīrava 14, e hurihia atu ra te ʻāpoʻo e Hāte i roto i te auahi, e ʻo te piti teie o te pohe. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Papi Willie, ʻeiaha tātou e taiā i mua i te faʻahitiraʻa o teie mau parau nei, e i mua i te mau mea o te tupu. Teie nei, e ʻāfaʻi tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia, nō te mea, mai tā te ʻīrava e faʻahiti i rave nei ē, ʻo vau te mātāmahiʻi e te faʻahopeʻa. ʻEre, e aha paʻi ia tā tātou e taupupū nei i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, Papi Willie, nō te mea, ʻaruʻa tātou i ʻite ē, e aha rā te faʻahitiraʻa tā Paulo e faʻahiti, e faʻamaheaheа faʻahou i tō tātou feruriraʻa i mua i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Papi Willie. E, ʻoia, i roto i teie mau parau tā ʻoe i taiʻo mai nei, mau parau ʻāfaro anaʻe te reira, nō te mea, te manaʻo tumu iho ā te reira, tā te Pīpīria hinaʻaro ra e hōroʻa mai, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou, te taʻata e ora nei i teie mahana ē, ʻaita atu tā tātou e tiʻaturiraʻa, nō te reira, ʻo te haʻamauraʻa ia i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie mana o te parau ē, ʻo vau teie e ora nei. Mai te peu ē ʻua pāpaʻihia i ʻō nei ē, ʻo vau teie e ora nei, hōhoʻa ia te reira nō te Metia. Nā ʻō ra i muri iho e pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu, ʻāmene. E tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō Hāte. E aha te auraʻa i teie mau parau, tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō Hāte. Tē haʻapāpū mai ra ia te reira ia tātou i te tahi manaʻo, tūʻatiraʻa i niʻa iho i te parau, ʻo terā paʻi, terā pūai mana e vai ra i roto i te Atua poiete, ʻoia hoʻi, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, mai te peu ē nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, e tiʻa ia iāna ʻia faʻaora i te mau mea atoʻa. Mai te vāhi rā tā tātou e ʻite i ʻō nei, nō te poheraʻa mai o Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua riro te reira ei faʻahoʻi faʻahouraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i niʻa i tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia, ʻo tei pohe, ʻo tei tanuhia, e ʻo tei tiʻa faʻahou i niʻa, e ʻua rave i niʻa i te raʻi, e ā te hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai. Teie ia tā tātou e tiʻaturi nei i teie mahana. ʻO te mea, i roto i te tītauraʻa, ʻia nehenehe tātou te taʻata i teie mahana, ʻia haʻamanaʻo ē, ā te hōʻē mahana, e hoʻi tātou i raro i te repo o te fenua. E mai te peu ē, e hoʻi tātou i raro. E mai te peu ē, e hoʻi tātou i raro i te repo o teie fenua. E aha paʻi te mea tā ʻoe i vaiiho mai? E aha te mea tā ʻoe i vaiiho i mua i te aro o tō tātou Atua? Ia, ia. Ia ʻoutou e mahi ai tō mai mau taeaʻe. Te mea tā tātou e au i tāpeʻa mai i ʻō nei, tō Ietu ia tītauraʻa ia tātou ʻia hoʻi faʻahou iāna. Mai te peu ē tei rāpae au tātou i teie mahana. Tei rāpae au tātou, ʻaita tātou tō roto i te parau mau. E te parau mau, e ʻere nā te ʻĒtārētia e faʻaora ia tātou. Mai te peu e te vāhi noa atu te reira tātou ki te rā, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou ē, e ʻere nā te ʻĒtārētia e faʻaora ia tātou. Nā vai ra? Nā Ietu tātou e faʻaora. E au i terā manaʻo tā Ietu e parau ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, ʻoutou tei haʻarahi e tei teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou e faʻaora. I roto i te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai nei ia tātou, e te tahi atoʻa ia manaʻo tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa mai, nā tātou ʻia hiʻo mai tātou i teie manaʻo, manaʻo teie ʻo tei vai noa ana, rave rahi taime. I roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, mā 8 e te ʻīrava 4. Nā ʻō ra ʻō nei ē, faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē, haere mai ʻoutou i rāpae au, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tā rātou ra mau hara. E ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tō rātou ra mau pohe. Tītauraʻa teie tā te Atua e tītau mai nei ia tātou. ʻIa nehenehe tātou nā roto i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua, e hoʻi i te Atua. ʻEiaha e pārahi noa i reira. Tō ʻahi te reira ʻoutou, ʻeiaha e pārahi noa i reira. Te mea, i roto i teie manaʻo nei, tē ʻite ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē, haere mai ʻoutou i rāpae au, e au mau taʻata ē. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tā rātou ra mau hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tō rātou ra mau pohe. Terā te tahi manaʻo faʻaitoito nō Māuruuru, Papi Willie, nō teie manaʻo nei, te taeaʻe Fredo. I roto i te pūraʻa o te ʻīrava 8 te ʻApotarupo i te pene 6, tē faʻahitihia ra teie manaʻo nei, e te rōpūraʻa o te ʻīrava 8 o te puta ʻApotarupo i te pene 6, tē nā ʻō ra, e mana tei hōroʻahia mai nō rāua ʻia taparahi, ʻoia i te maha o te tuhaʻa o tō te ao nei. I te oʻe, te maʻi, e rave rahi mau ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Tuatira o taua tau ra. Teie nei, tē faʻahiti ra te parau nō te maha o te tuhaʻa o te ao nei. Te ao, tō tātou e ao, tā tātou ora nei, ʻaore rā, terā noa tuhaʻa i ʻEuropa, e faʻahitihia ra i ʻō nei. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te ʻīrava 9 o te puta ʻApotarupo i te pene 10, te ʻīrava 15, ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e tātarahia ihora taua nā merahi toʻomaha ra, e ʻua ineine rātou e ʻia hōʻē aʻe hora, e ʻia hōʻē hoʻi mahana, ʻia hōʻē hoʻi marama, e ʻia hōʻē matahiti. ʻIa taparahi pohe roa i te toru o te pupu o te taʻata nei. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi tātararaʻa nō niʻa iho i teie nā mea e manaʻo e piti nei? ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi, te ārea paʻi, te roaraʻa o te parau, te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia nō Tuatira. ʻUa ʻite tātou ē te roaraʻa, te nehenehe parau ē, e tau puʻe roa teie i roto i te parau te hāmani-ʻino-raʻa i te mau Teretetiano. E tē taʻa ra ia tātou terā mana taʻata, e hau atu ā, e tē vai ra te arataʻiraʻa a te ʻenemi, maori rā te temoni, ʻo te tiaporo, ʻo Tātane iho, i roto i te faʻaʻohiparaʻa i tōna mana nō te hāmani-ʻino-raʻa i te mau taʻata i roto hoʻi i te reira mau tuhaʻa, te mau taʻata Teretetiano, e mau taʻata atoʻa te reira, ʻo tē mau pāpū i tō rātou faʻaroʻo i roto i te Metia. I roto i te tahi o te mau tuatāpaparaʻa, e tē parau ra paʻi te parau nā te Atua, ʻua nehenehe fātata 100 mirioni taʻata i roto i te parau, te roaraʻa o te tau o teie nā ʻĒtārētia, i roto i te hāmani-ʻino-raʻa o tei tupu, e tē ʻite ra tātou i te rahi, te reira o te mau taʻata Teretetiano ʻo tei hāmani-ʻino-hia i terā ra tau, nō te mea e mana poritita faʻaroʻo teie tē ʻohipa nei i roto i teie tuhaʻa faʻanahoraʻa nō niʻa hoʻi i teie parau tā tātou e taiʻo mai nei, nō te mea te parau ra, e mana tei hōroʻahia mai nō rāua ʻia taparahi i te maha o te tuhaʻa tō te ao nei. E tē ʻite ra tātou i te pūai, te ʻohipa tā te tiaporo i faʻaʻohipa nā roto i teie mana taʻata poritita, i roto i te pae ʻau faʻaroʻo, nō te faʻaʻohiparaʻa i te ʻohipa taparahiraʻa, hāmani-ʻino-raʻa, e haʻavīraʻa i te oraraʻa o te mau taʻata Teretetiano ʻo tei tiʻaturi ia Ietu. E tē ʻite ra tātou, ʻua tano atoʻa terā faʻahitiraʻa i roto hoʻi, i roto i te pene 9, nō te mea i pene 9, e tē hōroʻahia mai ra i te parau, te hōhoʻa o te parau, nā pohe e hitu. E tē ʻite ra tātou i roto i te reira mau hiʻoraʻa, te mau ʻohipa atoʻa e tupu. Terā rā, ʻua ʻite tātou i roto i terā pohe e hitu, te faʻautuʻaraʻa te reira, i roto i te pae ʻau o te mau taʻata ʻo tē ʻore e tiʻaturi i te Atua. I ʻō nei rā, i roto i te hiʻoraʻa nō tātou, ʻo te ʻohipa te reira tā te ʻenemi, tā te tiaporo e faʻaʻohipa nā roto i teie mana faʻaroʻo, nō te hāmani ʻino raʻa, ʻeiaha rā e moʻehia ia tātou, nō te mea, e ʻere noa, nō roto noa i teie mana faʻaroʻo, e nō roto atoʻa atu i te ʻĒtārētia, tei tahi te mau taʻata i te hāmani ʻino raʻa atoʻa i te reira mau taʻata. Nō reira, te hōhoʻa o te ʻĒtārētia, tē hōroʻahia mai ra te hōhoʻa o te pohe, e tē ʻite ra tātou mea e parau faʻaararaʻa tā te Atua, tā Ietu e faʻaara i roto i te parau o te ʻĒtārētia, nō te mea ʻia mau pāpū rātou, nō te mea te parau nō te pohe. I roto hoʻi i te tahi faʻahitiraʻa te parau a Ietu i parau ra ē, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO te taʻata i pohe noa atu ʻoia, mai te peu e faʻaroʻo tōna i roto ia Ietu Metia, e te parau nōna ʻia tae i te hōʻē mahana, tei ia Ietu ïa te tāviri nōna. Nō te mea te parau nō te pohe, tei roto i te rima o tō tātou Fatu Ietu Metia. E aha paʻi ïa nā tātou i feruri paʻi i te mea i te reira, nō te mea e feiā faʻaroʻo tātou i roto i terā mau hāmani ʻino raʻa, e taiā tātou i te reira mau hāmani ʻino raʻa. ʻAita e ʻere nō te mea e taiā tātou i te reira mau hāmani ʻino, e roaʻa mai ra ia tātou te itoito. Nō te mea ʻua haʻamau tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, nō te mea tei roto iāna te mana, te parau nō te pohe, e te parau nō hāte. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi teie parau mau parau faʻaitoitoraʻa, terā rā, te ʻohipa ra e tupu i roto raro aʻe i teie arataʻiraʻa i roto i teie tāpaʻo tāʻati e maha, te ʻohipa i roto i terā e tupu ra i roto i te reira tau e tē ʻite ra tātou, nehenehe e parau e mea riʻariʻa mau te reira parau ʻia hiʻo na e tātou, terā rā, nō te mau taʻata, e parau tātou ʻeita tō rātou faʻaroʻo e riro mea riʻariʻa nō rātou. Nō rātou rā, tātou atoʻa i teie mahana e tē ʻite ra tātou i te reira mau parau faʻaararaʻa tā te Atua. ʻO tā Ioane atoʻa nei tiʻa na ʻo vai paʻi te taʻata e ʻiriti i terā tāpaʻo tāʻati, e tē ʻite ra tātou tē ʻiriti nei ʻo Ietu, tē hōroʻa mai nei ʻo Ietu i te hōhoʻa, ʻo tā tātou i tuatāpapa mai nei i te hiʻoraʻa nā ʻĒtārētia e hitu, e tē ʻite ra tātou i te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra i roto i teie puaʻa, teie puaʻahorofenua hopeʻa, e tē faʻaʻitehia e mahana puaʻahorofenua i roto i te parau o te ʻApotarupo, e tē ʻite ra tātou ē, ʻo te maha teie o te puaʻahorofenua, terā rā puaʻahorofenua, tā tātou i ʻite ra, mea māheahea. Te auraʻa, ʻua pohe noa te oraraʻa e hiʻohia ra i roto i te oraraʻa, pae ʻau te feiā faʻaroʻo e faʻatere ra i terā ra tau, terā rā e ora ra, mai te peu ē, te mau taʻata i haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia. Te manaʻo. Roro. Papi Willie, tē faʻaʻite mai nei te hōhoʻa o nā tāpaʻo tāʻati e hitu i te ananahiraʻa o te ʻĒtārētia. E mai te tupu i nā ʻĒtārētia e hitu, e hōhoʻa ïa te mau tāpaʻo tāʻati i te mau tau o te ʻaʻamu o te mau Teretitiano. E i te tau o te mau ʻāpōsetolo, e parare vitiviti te ʻevaneria i roto i teie nei ao. E i muri iho, ʻua tupu te hāmani ʻinoraʻa i te pāteria nō Roma, mai te hopeʻaraʻa o te tenetere mātāmua, e tae roa mai i te ʻōmuaraʻa o te maha o tenetere. Mai tei faʻaʻitehia mai i roto i te piti o te tāpaʻo tāʻati. E i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, i te ʻīrava 1, Papi Willie, ʻo Ioane teie e hiʻo nei i niʻa iho i te terōno o te Atua, i te ao ra, tē faʻaʻite nei te ʻīrava, e i muri aʻe i taua parau nei, hiʻo atu ra vau e inaha, iritihia aʻera te hōʻē ʻōpani i niʻa i te raʻi, e te reo mātāmua tāʻu i faʻaroʻo ra mai te pū ra ïa i te parauraʻa mai iāʻu ē, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai na i niʻa nei, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te parau e tupu i tiʻa i muri nei. I roto i te tuatāpaparaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau hiʻoraʻa mātāmua tā tātou e nehenehe e hiʻo, tē faʻaʻite mai nei i te parau nā te Atua, te mau ʻohipa o tei tupu i tau tahito ra. I roto i te mau ʻĒtārētia. Teie nei, e aha paʻi te ʻatiraʻa e vai nei i te ʻohipa o tei tupu i tau tahito ra, e teie mahana tā tātou e ora nei, Papi Willie, i roto paʻi teie tau hopeʻa tā tātou e ora nei, i mua iho ā rā i teie mau ʻiteraʻa tā te parau nā te Atua iā tātou, ʻia nehenehe tātou e ʻite ē tē haere atu ra tātou i hea. ʻOia. i roto i teie manaʻo, ʻaita te Atua i tuʻutuʻu noa ia tātou i te haʻaparuparu i tō tātou manaʻo, ʻere. Mai te peu ē tē hōroʻa mai ra teie haʻapiʻiraʻa ia tātou i te parau nō te ʻĒtārētia mātāmua, te parau nō te piti o te ʻĒtārētia, te toru o te ʻĒtārētia, tae roa atu i te hitu o te ʻĒtārētia. Mai tā tātou i paraparau aʻenei, e tau te reira o tei tupu mai i roto i tō tātou ao, hau atu iho ā rā i roto i te mau tino e faʻatere nei i te faʻaroʻo. Mai tā tātou i paraparau i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Tē ʻite ra tātou i te hepetoma i maʻiri aʻenei, e ʻua riro te faʻaroʻo teretetiano tei faʻaōhia mai e te mau ʻemepera tā rātou mau ʻohipa nō te faʻahiʻoraʻa i te taʻata i niʻa iho ia rātou, ʻeiaha rā faʻahiʻo faʻahou i te taʻata i niʻa iho i te Mesia. I reira te parau nō te faʻaroʻo teretetiano i te mōrohiraʻa. ʻEre? ʻUa ʻōpape atu ra te taʻata i te pae nō te mau ʻohipa i faʻaōhia mai roto i te faʻaroʻo, e teie mau faʻanahoraʻa mai roto mai te tiʻaturiraʻa a Roma, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Tē vai noa ra ïa te reira faʻanahoraʻa e tae roa mai ia tātou i teie mahana. E te mea ïa tā te Pīpīria e tītau mai nei ia tātou, ʻia ara tātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, eʻita te ora e roaʻa mai roto mai te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, mau haʻapiʻiraʻa te reira nō ʻō mai te taʻata. Tā te Atua rā i vaiiho mai, tā te taʻata ïa i tuʻu. E mai te ʻĒtārētia mātāmua, e tae roa atu i te hitu o te ʻĒtārētia, e ʻite tātou ē, ʻaita hōʻē aʻe mea te Atua i faʻaruʻe i tōna nūnaʻa. ʻUa faʻaea noa te Atua i pīhaʻi iho i tōna nūnaʻa, i pīhaʻi iho i tāna mau tamariʻi, e faʻaea noa ïa te Atua i pīhaʻi iho i tāna mau tamariʻi, ʻia hoʻi rā tātou i te Atua. Terā te tahi o te mau tītauraʻa hopeʻa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia hiʻo tātou i te vāhi tei reira tātou i teie mahana. Mai te peu ē tē ʻite ra tātou ē, ʻaita tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana e tūʻati ra i te mea, ʻo tā te Pīpīria e parau mai ra ia tātou, terā ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava, pene 18 e te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, e haere mai ʻoutou i rāpae au ia mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. Tō rātou mau pohe, mea pāpū maitaʻi, ʻua faʻataʻa te Atua i tō rātou mau pohe. ʻEiaha rā tātou e faʻaea faʻahou i roto ia rātou, nō te mea, terā mau pohe tā te Atua e faʻaineine noa rātou, e hiʻo tiʻa mai te reira pohe i niʻa iho ia tātou. Alfredo, tē parau nei te ʻApotarupo i te pene 6 i te ʻīrava 6 ē, e ʻore roa te hinu ʻōrive e te uaina e fifi i te ʻoʻe a te toru o te tāpaʻo tāʻati. E hōhoʻa te hinu ʻōrive nō te Vārua Maitaʻi, ʻere ānei? I roto i te Tāmuera 1 pene 6, Tāmuera 1 i te pene 6, e te ʻīrava 13. Tāmuera 1, pene 6, i te ʻīrava 13. Pene 16. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 ē, e ʻua rave ihora Tāmuera i taua fāriʻi monoʻi ra, e ʻua faʻatāvai atura iāna i rōpū atoʻa i taua mau tuʻāna ra, e mai taua mahana mai ra te Vārua o Iehova i te taeraʻa mai i niʻa ia Tāvita. E ʻua tiʻa aʻera Tāmuera i niʻa, e ʻua hoʻi maira i Rama. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te tātararaʻa i teie hōhonuraʻa o teie parau nō niʻa iho i te Vārua Maitaʻi? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ʻo tē faʻahōhoʻahia i roto i te taime faʻatāvaihia e faʻatāhinuhia ai ʻo Tāvita i te hinu ʻōrive, te faʻatāhinuraʻa te reira ia Tāvita i niʻa i te tiʻaraʻa o te tāvini o te Atua nā roto i te parau o te Vārua Maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou, te tuʻuraʻa ia Tāvita i raro aʻe i te arataʻiraʻa. Nehenehe parau, te faʻaʻīraʻa ia Tāvita i te Vārua Maitaʻi, te paʻari nō ʻō mai te Atua, nō te arataʻiraʻa i teie nūnaʻa, nō te mea e ariʻi, mā tiʻaraʻa ariʻi, e ʻere te tahi tiʻaraʻa e neʻineʻi roa i roto i te parau o te arataʻiraʻa i te pae ʻau faʻatereraʻa, e hau atu ā, e au atoʻa te tauturu nō ʻō mai te Atua ʻo te hōhoʻa ia te reira, o te faʻatāhinuraʻa i te hinu ʻōrive, ʻoia hoʻi te hōhoʻa o te hinu ʻōrive, i te parau ia o te Vārua Maitaʻi, te tuʻuraʻa ia Tāvita, i roto i te faʻanahoraʻa i ʻāpeʻehia, arataʻihia i tōna oraraʻa e te Vārua Maitaʻi. E nō reira, mea faufaʻa rahi te parau o te faʻatāhinuraʻa. Mai tā tātou e rave nei i teie mahana, i te parau o te mau tīaʻi, i roto hoʻi i te mau faʻatāhinuraʻa, te tuʻuraʻa i te rima, maori rā, te tuʻuraʻa ia rātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō te mea i roto i tō tātou tau, te tau tā tātou e ora nei, parau hoʻi nō te Vārua Maitaʻi. E noa atu ā paʻi te reira i roto i te anotau o Tāvita, ei ariʻi, e au hoʻi te parau, te Vārua Maitaʻi, te hōhoʻa ia o te faʻatāhinuraʻa iāna, te auraʻa, te pūpūraʻa i te mana o te Atua, i te faʻanahoraʻa i niʻa i tōna tāvini i roto i te arataʻiraʻa. E ʻere noa i te parau te oraraʻa peʻau tino, te oraraʻa peʻau vārua atoʻa teie, nō te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻo tei pūtōhoroʻahia i roto i te rima o Tāvita, mai tā rātou hinaʻaro e vaiiho ia rātou nā te hōʻē ariʻi e faʻatere, e tē tuʻu atoʻa nei te Atua, fāriʻi te Atua atoʻa i te reira faʻanahoraʻa, i te faʻatāhinuraʻa o tā te perofeta i rave te reira tuhaʻa i niʻa ia Tāvita. ʻIa hoʻi mai tātou i roto hoʻi i te manaʻo o te parau o te hinu ʻōrive i roto i nā tāpaʻo tāʻati e toru, ʻo te hōhoʻa atoʻa te reira o te Vārua Maitaʻi, ʻo tē vai noa. Noa atu ā te fifi e te oraraʻa i roto i te anotau pōiri e vai ra nō Peretamo, terā rā, ʻaita rā te Vārua o te Atua e faʻaruʻe ra ia rātou. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia o te muri na, ʻo te reira nehenehe parau e nane ra, e vai noa ra te Vārua o te Atua. Te ʻānoʻi haereraʻa, te auraʻa, te vaiihoraʻa i te parau mau, te tuʻuraʻa o rātou i te parau mau i te hiti, te haʻafaufaʻaraʻa. Nō reira e parau ai Ietu ē, e hōpoi atoʻa atu vau i te pohe nō ʻoutou, mai te peu e tāmau ʻoutou i roto i te reira huru oraraʻa taʻoto, taʻoto i te peʻau vārua, nō te mea, ʻua tuʻuhia te parau nā te Atua i te hiti. Haʻamanaʻo tātou i te parau o Ietu te pera, te ʻānoʻiraʻa, te ʻāfaʻiraʻa mai i teie mau faʻanahoraʻa, haʻamoriraʻa hape i roto. E nā roto iāna, e hiʻo atu ra tāna tāne i roto, nō te mea ʻua fāriʻi tāna tāne, ʻo Ahapa i teie vahine, e vahine faʻaturi, e vahine faʻaturi i roto i te parau o te oraraʻa faʻaroʻo i toro. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, ʻo te hōhoʻa atoʻa ia te reira nō te arataʻiraʻa faʻaroʻo i terā ra tau, ʻo tē tuʻu atoʻa ra i te parau a te Atua i te hiti, terā rā, e parau ra tā te Atua e faʻaara ra iāna. ʻIa ʻore ʻoia e tātarahapa. E tē ʻite ra tātou, te parau tā ʻoe e parau ra ʻaore ʻoe nō te ʻōrive. E tē vai noa hoʻi ra te Vārua o te Atua i roto i te mau taʻata, mai tā tātou i ʻite na i roto i te oraraʻa o Eria, i roto i te oraraʻa o Eria, i roto i te anotau o mea o Ahapa, e tae noa atu ia Ietepera, ʻua mataʻu ʻo Eria i teie vahine, nō te mea i te hōʻē taime, ʻua haere ʻoia e tāpuni i roto i te hōʻē mato. ʻUa ui te Atua, e aha ʻoe i faʻaea noa i reira? Nō te mea, e aha ʻoe i mataʻu ai i terā vahine? E te parau ra ʻo Eria, ʻo ʻoe anaʻe tē toe nei, nā ʻō ra paʻi ʻo te reo o te Atua, e vai ra e 7000 taʻata ʻaita rātou i tuʻu i tō rātou turi i mua ia Paara. Mai te reira atoʻa e te oraraʻa o te muri na, e tē vai ra atoʻa te mau taʻata ʻo tē ʻore i fāriʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa hape. E tē parau ra rātou i teie parau mau, te tuʻuraʻa i te parau mau, nō te mea rā, ʻua rahi te mau hāmani ʻino ra, nō te mea ʻia parau anaʻe rātou i te parau mau, e aha tō rātou pae hopeʻaraʻa, i roto i te hāmani ʻino ra, maori rā, e tūtuʻuhia rātou i te auahi. ʻAore rā, e tuʻuhia rātou nā te ʻanimara, i roto i te reira mau anotau. Tē ʻite ra tātou, te mau ʻohipa tā te tiaporo e faʻaʻohipa ra nā roto i teie mana, te hāmani ʻino ra ia rātou. Nō te mea, tē tiʻa mai ra rātou i te faʻaʻiteraʻa i te parau mau. Nō te mea i terā ra tau, te utuʻa o te pohe ʻia parau anaʻe i te parau nā te Atua, e aha te parau, te faʻanahoraʻa ia, e faʻanaho ia rātou, maori rā, tūtuʻu i te auahi. Tānina ia rātou, e aha atu ā te tahi o te mau faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi o te mau faʻanahoraʻa e tuʻuhia mai nei e rātou, ʻoia hoʻi, te tuʻuraʻa ia rātou i mua i te tahi o te mau taʻata, e mātaʻitaʻiraʻa nā rātou, paruraʻa nā te ʻanimara. E tē ʻite ra tātou i te oraraʻa o te mau taʻata i terā ra tau, faʻarirohia rātou, mai te tau ia Temurina, tae noa mai ia Peretamo, haere noa mai ia Tuatira, faʻarirohia rātou mai te ʻanimara, tō rātou huru. E tē ʻite ra tātou te hōhoʻa. E tau roa teie nō Tuatira. ʻOia, tē ʻite ra tātou te hōhoʻa o te Teretetiano i mua i te mata o teie mau taʻata, ʻaita tōna e faufaʻa. Faʻarirohia mai te ʻanimara. E tē ʻite ra tātou te ʻino e tupu ra i roto i terā ra tau. Tō rātou vaiihoraʻa i te parau mau i te hiti, te tuʻuraʻa mai rātou i tā rātou iho i roto i te ʻānoʻiraʻa. Te haʻafaufaʻa ia rātou i tā rātou. Nō reira ʻo Ietu i faʻaara ia rātou. e vai na ʻoe i roto i te pohe. I te peu hinaʻaro e araraʻa mai ʻoe i niʻa, hinaʻaro e tiʻa mai i niʻa, tiʻaʻu ra te tāviri nō te pohe, e nō Hāte. Mai te peu ē, e fāriʻi ʻoe. E faʻahōhoʻahia ai teie faʻarahi nō te maha o te tāpaʻo tāʻati, ā? ʻOia. Te ʻū o teie faʻarahi nō. Maheahea. Matie maheahea. ʻOia. ʻEre, hōhoʻa pohe teie, e te mea ia tā te mana o taua tau ra, te matahiti 538, ʻaore mai e te matahiti 1560, i tupu ai te mau hāmani ʻino ra, teie rā, ʻeiaha tātou ʻia haʻaparuparu i tō tātou feruriraʻa, e au ia tātou ʻia ʻāfaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, nō te mea Ietu, ʻua neʻa te nehenehe e rave i teie mau rāveʻa nei, nō te tātararaʻa ia tātou, i roto i te mau ʻati e fārereihia nei tātou. Nō reira, Papi Willie, te faʻahiti ra ʻo Pauro i te ʻohipa i te pene 10 i te ʻīrava 38, Papi Willie. ʻOhipa i te pene 10 i te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra ē, ia Ietu o Nazareta ʻo tei faʻatāhinuhia mai te Atua i te Vārua Maitaʻi e te mana, ʻo tei hāmani maitaʻi haere ra e te faʻaoraraʻa i te feiā atoʻa i neneʻihia e te tiaporo ra, tei iāna ra hoʻi te Atua. Tē taʻa ra tāua te mana, te pūai o te ʻohipa ʻo tei faʻahitihia i roto i teie parau e te ʻāpōsetolo Pauro. Papi Willie, te manaʻo tō ʻoe. Mai te peu ē tē faʻaʻite mai ra te ʻāpōsetolo Pauro i ʻō nei tōna tau, e te mau taʻata paʻi ʻo tei peʻehia, ʻo tei raʻehia e te vārua ʻino ānei, ʻaore rā te vārua afuafua, nā reira tātou e parau. E te mau taʻata ʻo tei ʻore e hoʻi, e hiʻo i te mau taʻata ʻo tē ʻohipa ra nō te Atua i te reira taime, e vai noa te reira mau taʻata i roto i te reira vairaʻa. Te mea rā, tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaara mai ia tātou, te ʻiteraʻa ia tātou, te ʻiteraʻa ia Pauro ē, tē vai ra te hōʻē mana pūai, ʻaita mana e faʻatere ra i teie mau taʻata, e nā roto i te reira mana pūai, ʻo Ietu ia tōna iʻoa. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia tauturu i te feiā ʻo tei uruhia, nā reira paʻi tātou te parau, ʻo tei uruhia e te tiaporo ānei, nō te faʻahoʻiraʻa ia rātou i roto i tō rātou huru mau, e au iho ā te tahi rapaʻau nō ʻō mai te Atua ra, ʻo Ietu Metia. Hōʻē atoʻa ia manaʻo, mā tā te Pīpīria e hinaʻaro nei, te hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te parau nō teie oraraʻa, tā tātou e ʻite nei i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e parau mau, mai tā te taeaʻe Fereto e faʻahiti ra, ʻua faʻahiti i ʻō nei nā puaʻahorofenua e maha. Te puaʻahorofenua teatea, te puaʻahorofenua ʻuteʻute, te puaʻahorofenua ʻereʻere, e te puaʻahorofenua maheahea. I teie taime, tei niʻa iho tātou i te parau nō te puaʻahorofenua maheahea. ʻOia hoʻi, ʻaita e tiʻaturiraʻa faʻahou i te Atua. ʻAita e hīroʻa faʻahou e vai ra i roto i te taʻata i te reira tau, ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia ʻohipa faʻaitoito atu ai ia rātou. Te mea rā tā tātou e ʻite ra i roto i te mau manaʻo faʻaitoito nā mua mai, i roto i te pene 1, te pene 2, tē ʻite ra tātou ē te feiā atoʻa ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, e tāpeʻa maite i tō ʻoe tiʻaraʻa, ʻia ʻore tō ʻoe terōno ʻia riro ia vetahi ʻē. Teie nei, Alfredo, teie nei tātou te hopeʻa tā tātou faʻanahoraʻa. Tē faʻahiti nei ʻo Mareko i te parau paʻi nō te uaina. I te pene 2, i te ʻīrava 22, ʻo Ietu tē faʻahiti nei teie parau ē, ʻaore hoʻi e taʻata e tuʻu i te uaina ʻāpī i roto i te fāriʻi tahito, nā reira e ʻāmaha ai te fāriʻi i te uaina ʻāpī, e maniʻi atu ra te uaina, e faʻaruʻehia te fāriʻi, e fāriʻi ʻāpī rā tō te uaina ʻāpī e tiʻa ai. E aha te auraʻa teie faʻahitiraʻa tā Ietu, i mua iho ā rā i te parau nō teie tāpaʻo tāʻati e maha nei? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te parau paʻi tā Ietu i faʻahōhoʻa i roto i te parau o te uaina. ʻOia hoʻi e au hoʻi te uaina ʻāpī, te auraʻa, e au terā faʻanahoraʻa ʻāpī, te auraʻa, te haʻapāpūraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa nō te māraʻa, te oraraʻa hau atu ā nō te Teretetiano, i roto i te parau tē vai ra te faʻahoʻihia te toto o Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie parau, e faufaʻa te parau hoʻi nō te uaina i roto i te hiʻoraʻa, i roto i terā anotau tē parau ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻo tē inu i taʻu toto, ā, ʻo tē ʻamu i taʻu tino, ā, tē nā ʻō ra e tiʻa iāna i te ora. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa paʻi o teie parau, nō niʻa i teie parau te nā tāpaʻo tāʻati, e tē hōroʻahia mai nei hoʻi te parau nō te uaina, ʻo te feiā te reira, i roto paʻi i te reo farāni la grâce. Ā, te aroha, ā. Mea ʻia hiʻo nei tātou te parau ra, e te maitaʻi o te faʻaroʻo o te Atua, nō te taʻata, nā roto ia Ietu. E nā roto atoʻa i terā hiʻoraʻa, te parau paʻi, e te faʻaoraraʻa o te mau taʻata, e nā roto hoʻi i te parau i te fāriʻiraʻa ia Ietu, ʻo tei faʻatūtiahia nō rātou. Tō te toto o Ietu Metia, ʻo te faʻaʻoreraʻa i tā rātou hara, ʻo te hōhoʻa atoʻa te reira, e hōroʻahia mai ra i roto i te parau tā tātou i hiʻo atu nā mua atu te ʻōrive, maori rā faʻaauhia i te Vārua Maitaʻi, e ʻo te faʻaau-atoʻa-hia ra i te uaina, i te parau, te faʻaʻāpīraʻa i roto i te Metia. Te auraʻa, e te tuʻuraʻa tātou ia tātou, i roto i te fāriʻiraʻa ia Ietu, tō tātou Faʻaora, ʻo ʻoia anaʻe ʻo tē nehenehe e faʻaʻore i tā tātou hara. Mea ʻia hiʻo nei rā tātou i roto i teie parau nei teie nā tāpaʻo tāʻati, e nehenehe, i roto paʻi i te parau, nō rātou terā ra anotau. E tē ʻite ra tātou noa atu ā paʻi, terā mau hāmani-ʻino-raʻa i te tupu, ʻo tē haʻapaehia te parau a te Atua i te hiti, ʻua tiʻa mai rā te tahi o te mau taʻata nō te parau. E noa atu ā paʻi te reira huru, ʻua parau atoʻa ra rātou i te nehenehe e parau e faʻahiti rātou i te tahi o te mau parau, ʻo te Atua anaʻe tā mātou e faʻaroʻo. E ʻere rā ʻo te taʻata e tāvini ra, ʻo te ora e faʻatere ra i terā ra tau. E nehenehe atoʻa tātou e hiʻo, e nehenehe te Atua e tāpeʻa i teie hāmani-ʻino-raʻa, ʻo tē tupu ra i roto i te tau. E tae noa atu i te parau nō te faʻatautauraʻa i tāna tamaiti, nehenehe te Atua e tāpeʻa. Mea ʻia hiʻo mai rā tātou i roto i te ʻōrama, i roto i te maha o teie nā tāpaʻo tāʻati, e tē ʻite ra tātou i te māuiui o te mau taʻata Teretetiano parau mau, i roto i te roaraʻa o te reira tau, mai iā Ietu i māuiui. ʻUa māuiui Ietu, ʻua tahe tōna toto, e hau atu ā ʻua pātitihia ʻoia i niʻa i te rau, e ʻo te māuiui atoʻa e ʻitehia ra, i roto i terā ra tau, nō te mau Teretetiano, ʻo tē fāriʻi iā Ietu e Faʻaora nō rātou. E tē ʻite ra tātou, i te oraraʻa o te mau taʻata, e hau atu ā teie mau mareteri, ʻo tē tupu i roto i te tau, ʻo tē māuiui i roto atoʻa i te reira mau hāmani-ʻino-raʻa, e hau atu ā ʻo tā te Atua atoʻa, e te parau o tāna tamaiti ʻo tē faʻateitehia nō rātou e tae i te hōʻē mahana a muri atu. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi paʻi o te parau o teie nā mau taʻata hiʻoraʻa, i roto i niʻa i, e pārahi ra i niʻa i te puaʻahorofenua, e tē ʻite ra tātou i roto i terā ra tau, tē faʻaʻite mai ra i te parau o te roaraʻa, o te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia, i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa e tupu ra, tē ʻite ra tātou, tei pihaʻi iho noa te Atua ia rātou. ʻAita te Atua i faʻaruʻe ia rātou, tae noa atu ia tātou i te mahana, ā? E ora tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e tāvini. Nō reira, Papi Willie, e te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi nei? Te manaʻo pūʻohuraʻa, mai te peu e manaʻo pūʻohu. Te tiʻaororaʻa ia ia tātou i te poʻipoʻi ʻia haʻamanaʻo i tō tātou tiʻaraʻa. Mai te peu e tiʻaraʻa noa tō tātou, e tā tātou e au ra i te tiʻaraʻa, ʻaita rā tātou e niuhia ra i roto i te niuraʻa, e te Metia atoʻa, ʻaita e faufaʻa te reira tiʻaraʻa tō tātou. I roto i te mea tāʻu e hinaʻaro nei te paraparau ia tātou, te tahi tuhaʻa, e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o te perofeta Etetiera i te pene 33. E manaʻo o te perofeta Etetiera i te pene 33. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te tahi piʻiraʻa. Mai te peu e tē faʻatae mai nei teie pene taʻatoʻa ia tātou i te poʻipoʻi, tātou iho ā rā ʻo te mau tiʻa e vai nei, e manaʻo tō tātou nō te faʻaʻiteraʻa i te parau, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau. Mai tā te Atua i paraparau i te perofeta Etetiera i tōna tau, ʻia māʻiti te tahi taʻata, e tīaʻi nō te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. E mai te peu e tē riro nei tātou i teie mahana ei mau tiʻa nō te māʻitiraʻa, ʻaore rā nō te piʻiraʻa i te tahi mau taʻata, ʻaore rā te taʻatoʻaraʻa o te taʻata, ʻia faʻaroʻo ia Ietu Metia ʻo te ʻohipa ia tā tātou e au ʻia rave. E tē nā ʻō ra i roto i te tuhaʻa mātāmua o te ʻīrava 1, ʻīrava 2, o teie pene 33 nei, e ʻia ʻite anaʻe ʻoe i te fifi ʻia tae mai, e au iā ʻoe ʻia faʻaʻite i teie fifi i te mau taʻata tā ʻoe e tīaʻi ra. ʻIa nehenehe rātou ʻia ara i te fifi e tae mai. ʻIa ʻore rā ʻoe e faʻaʻite e tae mai te fifi, e pohe teie mau taʻata, e ani rā te Atua i te toto o teie mau taʻata iā ʻoe. Mai te peu nō tātou te parau. Nā hea e faʻaea noa tātou, ʻeiaha tātou e parau i te parau mau. E te tahi ïa manaʻo tāʻu e hinaʻaro ʻia ʻāmui mai tātou i teie manaʻo nō te faʻaʻiteraʻa i tō tāua nūnaʻa, i teie nūnaʻa māʻohi ē, ʻo te taime au teie, tē hāmama noa ra ʻo Ietu i tōna rima, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i te Atua ra. Fredo, te manaʻo poto? ʻOia, manaʻo poto, tē ʻite ra tātou paʻi i ʻō nei, i roto i te hōhoʻa tā tātou i ʻō i roto i te tāpaʻo tāʻati. E toru, te toru te tāpaʻo tāʻati, haere mai i te maha, te parau ra paʻi i te parau nō te ʻōrive, te uaina, e taipe teie, e mau taipe teie i te hōhoʻa paʻi o te uaina, hōhoʻa nō te maitaʻi, te faʻaora a te Atua i roto ia Ietu Metia, ʻua ʻite tātou i te reira. E nā roto anaʻe ia Ietu e faʻaorahia e tātou, i roto anaʻe ia Ietu ʻoia te taʻata parautiʻa, e nāna e faʻaʻahu ia tātou i te ʻahu parautiʻa, mai tāna e faʻaʻahu i te taʻata e upoʻotiʻa, i roto i te ʻaroraʻa hopeʻa, ʻia hoʻi mai ʻoia, maori rā, te tahi manaʻo terā, e pūʻohiraʻa nō tātou, e tuatāpapa ia tātou ananahi i te parau o te tāpaʻo tāʻati e pae. E tā tātou e Māuruuru hoa here mā, nō te faʻaroʻoraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ananahi tātou e hiʻo mai i te tāpaʻo tāʻati, te pae o te tāpaʻo tāʻati, e nehenehe te Atua ʻia arataʻi ia tātou, i te roaraʻa o te mahana, e tae noa atu te mahana nō ananahi, tātou fārerei faʻahou ai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te māʻa vāhi mōrī tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou i teie poʻipoʻi. ʻO tā mātou rā i nehenehe, ʻua tūrama ʻoe i te rahiraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mōrī, te māramarama ia rātou tē faʻaroʻo mai ra. Māuruuru rā e te Fatu nō teie faʻaʻiteraʻa tā ʻoe ia mātou, nā roto i teie parau nō nā tāpaʻo tāʻati e maha o tā mātou i tuatāpapa iho nei. ʻUa ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro, i tā ʻoe mau tamariʻi i roto i te tau, ʻia hoʻi mai rātou iā ʻoe. E nō mātou atoʻa i teie mahana, e tē ʻua riro teie parau ei haʻapiʻiraʻa, ei haʻaferuriraʻa ia mātou, e tei hea mātou i te vairaʻa. Tei roto ānei iā ʻoe, ʻaore rā tei roto mātou ia mātou iho, i roto i tō mātou teʻoteʻo. Hinaʻaro rā mātou nā ʻoe e tāmā ia mātou, i tō ʻoe toto taoʻa rahi. E te maraʻa tā mātou hara, haʻamaitaʻi ia mātou, tō mātou mau ʻutuāfare, tae noa atu i tā ʻoe pū haʻapurororaʻa, te mau faʻatere atoʻa, te mau rauti, mā te haʻamoʻe atoʻa o rātou tē faʻaroʻo mai ra i teie parau tuatāpaparaʻa nō mātou, i roto hoʻi i te huru o te oraraʻa o tā ʻoe ʻĒtārētia ʻo tē faʻaʻitehia, i roto i te parau nā tāpaʻo tāʻati e hitu. ʻO tā ʻoe hinaʻaro ra e heheu nō mātou, ʻia ʻite mātou, e tei hea mātou i te vairaʻa, ʻia faʻatuati mātou i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, i te ʻohipa o tē tupu i te rara tau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa, e arataʻi ia mātou i te toeʻa o teie mahana, i raro aʻe i tā ʻoe mana, te mana o te Vārua Maitaʻi, e nā ʻoe rā ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e faʻahoʻi faʻahou mai i te mahana nō ananahi, ʻia puʻohu atu ā mātou i roto i te pae o te tāpaʻo tāʻati. Maori rā tō mātou Atua, ʻo tā mātou teie pure, e nā roto atu mātou iā ʻoe, Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.